Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 9 tarík Septhembor 2020. Azadi TVr fúañti añí Telal Ahmed. Aijjar hóbor. Rohingya jenosaidot cámil óiye dé duizon Bormar militariye kobul goijjé nizor jurum. Bácancorot asé dé Rohingya ókkolor dukkór kaháni buzáiye nomainda Dayore. Bangladecór Rohingya kempot COVID-19or biyaramor mootor gonti foóñiccé háñt zonot. Rohingya ókkolore arek decót risetel goríbolla dec ókkol tuar hoór Malaysiaye. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibólla añárar YouTube cenelore sabskraib goró, ar hañsattú asé dé bel aikon gán sibi do. Añárar sócal midiyar peijoré yó folo gorí faribá. Hóboror tofsil. Duizon Bormar militariye hítara Rohingya ókkolor uore 2017ot jenosaidor karwai goijjé hoói kobul goijjé dé híyan hóbor faa giyé. Hítara Rohingya ókkolore zulum, mari féla adde rep ókkol goijjé bóli kobul goijjé. Duizon hínor bútore Mewing Thu zibáye vidiyo uggúa banai héçe 2017ot Bormar komandar ókkole Rohingya ókkolore dekíle yá fúnile mari félaito hoói odhar diyé dé hín hoiyé. Ar Mewingor hotá mozin híbaye komandar ókkolor odhar mani 30 zon Rohingya ókkolore mari mobailor thawaror nise adde militari gáñthit gara félaiyé bóli hoiyé. 2017ot mamala iín soledde thaimot arek zagat Bormar militari Zon Naing Thu zibá ar uggúa betaliyonor dhákor Rohingya farat ókkolot accíl, hítarare ar uggúa militari komandare buráiya gura nobasi Rohingya zedún deké hédunore mari félaito hoói odhar diyé bóli Zon Nainge boyan diyé. Añára Koriyan Rohingya fara sáf gorí félaiyí, ar aññí nize yó bicí Rohingya ókkolore mari gara félaiyí bóli Zon Naing Thunge hoiyé. 2017ot Rohingya jenosaid ói baade honó Bormar militariye foóilabar nizor kosúri adde jenosaidor karwait hissá loiyé dé hín boyan goijjé dé dahá zar. Duizon hín gelde macót Bormáttu dái baade cómbare hítarare Hegot loigiyé, zeçé hítara Bormar zalem militarir hílaf Rohingya jenosaid kesot International Criminal Courtot boyan dibar hotá asé. Thaim ibá Rohingya ókkolólla yadgar, zeçé Bormar militarir bútoror maincé ICC zai gobá dibou, ar gobá iíne Rohingyare insáf dite modot goríbou bóli Insani Hókkor Dhai Fortify Rightsor Chief Executive Director Matthew Smithe hoiyé. Duizon Bormar militarir boyan híine abar Rohingya jenosaid óiye dé híyan sábut gorér, ar Rohingya ókkol jenosaid híbattú basi Bangladecót sáhara loiyé dé híinor boyanottú jenosaid óiye dé híyan asanir sáte buzá zar. Gelde cónibar lóti mongolbar fán 40 zon Rohingya dhái zibá Bácancorot Rohingya asé dé híinoré saibólla giyé, híinottú héçe asé dé Rohingya ókkolor dukkór kaháni ókkol fúna giyé. Bácancorot asé dé Rohingya ókkol dine raite bicí toklif ar dorodot asé, ar héçe hítarattú lok aiyé dé fáikottú faní ókkol hái zinda asé dé hálot ókkol buzáiye. Hítarattú fúinne dé boyan mozin hítarare dine tin thaim bát salom de, ar híin Rohingyar hátá norañdá bái, héçe asé dé Nuaháli maincór hátá rañdá ba, ziyánor zoriya becbák Rohingya ókkole hána híin hái nofari sinta loi aró bec komzorir hálotot foóñiccé. Héndilla hálot híin soledde híanolla hodún beçiyain edde beçain ókkolor blad fecár nise fori atur mazur udda ódde hían héntu beçiyainde buzáiye. Ar héçe uottú héçe asé dé maincé honó kisímor mobail estemal gorí nofaré, ziyánor zoriya hítara dinor gín dine hítarar nizor maa baforé buzái nofarér bóli hoiyé. Ar héçe uottú ekká gorí nela góla goitté sailé yá bec suwal fusár loilé héçe asé dé fulic adde fóuj ókkolé Rohingya híinoré mara dóra goré dé híino hoiyé. Ar age beçiyaindóre beçain fulic ókkolé tába suwat dito, zeçé ehón beçiyain fulic aní hítararé bec mara dóra gorá badde hían zanaiyé. Ar soledde hálot híinoré boddac gorí nofari héntu maifua ekzone nizor zan nize loibolla kucíc goijjé, zibáre aró dhákor beçiyainde basa loiyé dé hían zanaiyé. Maifuain híinor hotá mozin hár maincé hás gorí beçiyainde ehón muúntu nizor zan nize loibolla báfedde hían hoiyé, ar mumikká hítararé héçe rakíle hítara doijjat zai óile zaf mari mori zaiboi dé hían hoiyé. Dec bidecór hókumot adde NGO ókkole hítararé wafes héntu kempot aníbolla huwát asé, lekin Bangladecór hókumote aijjó honó faisala noloó, uzan Koksbazarot asé dé híinoré udda Bácancorot anito saár. Bangladecór Rohingya kemp ókkolot koronavairos loi moot óiye dé maincór gonti háñt zonot foóñiccé dé hían Bangladecór oficiyal ekzone hóbor diyé. Añára gelde roibar arekzon Rohingya kemp sarettú koronavairos loi moijjé dé hían hóbor faiyí bóli Chief Refugee Health Coordinator Abu Toha M R Bhuiyaye Anadolu Agencyre boyan diyé. Lekin híbar hotá mozin Bangladecót koronavairos loi manúic moredde híin hísafe kempot aijjó hom bóli hoiyé, ar híin hítarar hamolla ór bóli dabi goijjé. Rohingya zibá moijjé híbar nam, ho bosóriya, hon blokot táke híyan aijjó zana noza. Gelde háftat 32 zonottú vairas ibá lot fai Rohingya kempot biyaraimar gonti 130 zonot foóñiccé dé híyan hóbor faa giyé. Héndilla Bangladecót 37 zonottú vairas ibá loi mori morar gonti 4516 zonot foóñiccé dé híyan zana giyé. Bangladecót gelde 24 gondhar bútore 2202 zonottú COVID-19 lot fai biyaraimar gonti 3,27,359 zonot foóñiccé dé asé. Rohingya ókkolóre Malaysiattú arekkán decót de façaibólla dec ókkol Malaysiar hókumote tuadde híyan zana giyé. Hókumote Foreign Ministryr modot loi dec ókkol tuar zeçé rifuji hás gorí Rohingya ókkol ziín Malaysiat táki aiyér híinoré de façaitó saádde híyan gelde hailla Malaysiar da Dewan Negaraye hoiyé. Deputy Minister Datin Mastura Mohammad Yazid zibá Prime Minister Departmentot asé, híbar hotá mozin Malaysia UNor 1951 Refugee Conventionor membar noó dé híyanolla ham iín insaniyotir polisir uore diyan di goríbou bóli hoiyé. Añáráttu diyan diya foribóu dé ki rifuji ókkolór hefazot adde janor uore zeén honó hótara nuaiyé, ar añáráttu decór kanun ókkol bodoli Malaysiar maincóre hítarar hók fafan adde rifuji ókkolé hítarar hók fafan gorá foribóu bóli Deputy Ministere hoiyé. Ar Masturar hotá mozin hókumotor polisi ókkole yó rifuji ókkolóre lamba thaim Malaysiat tákibolla ijazot node, ar hítarar polisi híin intarnecenal levelot loizai faribóu bóli hoiyé. Zodi añára hítararé hítarar dec yá onno honó decót de façai fari, zeçé hítarar hefazotor uore honó mosola nuaibóu, héndilla óile añára hítararé héçe de façaiyum bóli Masturaye hoiyé. Ar Malaysiar hókumote UNHCR loi mili rifuji mamalat ham gorér bóli hoiyé, zeçé rifuji ziínottú UNHCRor kad asé, hítararé Malaysiar hókumotor hospitalot 50% diskaunt di elaj ókkol gorár bóli hoiyé. Rohingya ókkolóre modot dibolla Malaysiar hókumote Kataror hókumot loi mili Qatar Fund for Developmentor bútore Rohingya ókkolóre elaj, fonná adde trening ókkol der bóli dabi goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimoré hóbor faibolla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitteroré yó folo gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.